Kesin çubuğu güzelmiş. Hafif bir şey. Tamam ben bir daha mı geleceğim? Geleceğim beni de o telefon kaçırıyor. Dur lan. Tamam lan gidiyorum hadi. Arabada şey yapacaksın yalnız. Kameraya girip şeyi silmen lazım. Artık kamerayı. Serbest zamanda temponuza göre şuurunuzu değerlendirebilirsiniz. Evet, Murat Bey karar verecek serbest zamana. Anne. Yani sakın inmeye çalışma. Yürü. Bak şurada var ne? Şurada da var. Ne var? Gel buraya gel. Gel gitme. Gel. Selfie çekelim. İyice tutmamıştı da biz de tutalım. İnşallah tutmuştur. Biz de tutalım. Onlar sürerken gibi. Onları iyice şey yapalım. Üzerine çiçek oluyor diye. Birazına kadar tamam. Neyse, biz abla onu nasıl? Ya zor ya. Böyle kafasına hort diye hırsız. Ya bir de konuşuyor. Şeyle beraber konuşuyor. Ama benim manzarayı kapatın. Eyvah alıyor mu? Sıcakta geleceğim biliyor musun? Şu.
Bunları kesin paylaşman lazım. Orada kal. Gelin bak mesaj atar ama gezerken. Sen çekme, sen bekle. Sen bekle. Yakınlaştırdın ya onları. Hadi bir an önce gidelim. Kuyruğu nasıl?
Dur bekle bak. Mantığı değiştiriyor, değiştiriyor. Ama onu artık boş ver ya. Elif, efendim. Al bakalım. Senin için taşıdım. Aha hadi. Abinin montunu sarsan ona. Ondan sonra ben de Celil Bey'i aradım olmadı. Benim de burnum çok güzel. Hırkan açık. Oturduk ya oraya. Çöpler var. Yabancılar.
Sadece para. Hadi. Elini kilosunu 800 alıyorsam da tatlı yapıyor.